الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, гетген жумагюн кёп сёйленди жамаат булан. Шу масъалалар кёп гётерилди. Дагъы гьатта сорайгъанланы арасында, я, шуну закрытканы ишлеме башлагъынчагъа жамаатгъа сорагъан бусагъыз деп айтгъанлар да болду. Как раз таки лап яхшы ери тура эди, шону шу жамаатны токътатып, шунда биз жумада, жумадан сонг нечик этейик деп сорагъан заманда, шу заправканы ишлейик деп жамаат гелген эди шо мнениеге. Мени пикрум да тюгюл эди, Самаевни пикрусу да тюгюл эди. Шу хайыр береген зат, шу затгъа, жамаатгъа заправка ишлесе, шону ишлейик деп шу жамаат чыгъаргъан эди шо решение. О саялы бирев де упрекать этип болмай, неге заправка ишлеме башлай деп айтып бере. О жамаатны решениясы эди о, бизинки тюгюл эди о. Ондан къайры да 4 йыл узагъында, къардашлар, гертиден де адамда унутмакълыкъ бар. Гьали, мисал учун, Абушажиге мен сорасам, 3 йыл алдагъы отчётну 21-нчи йылдагъы нече остатогу бар эди деп айтып берип, Абушажи шону айтып болмай. Гёнгюнде. Неге болмай? Неге тюгюл эсе, огъар ону гёнгюнде, эсинде сакъламагъа тарыкъ тюгюл. Амма тюнегюн, бирисигюн отчётну буса, Абушажи шону гёнгюнде айтажакъ. Олар кимге не зат тарыкъ буса, китапдан къайда гетген деп айтып, шону да Абушажи гёрсетип бола любой заман. Шону йимик Исламагъа гетген жумагюн мен айып этген ерим, агьа, бирев туруп сораса, агьа, шу заправканы ишлегенсиз, шогъар общий халкъдан нече акъча чыкъды ва нечакъы шогъар харж гетген деп сораса, шону билме тарыкъ биз. Муна гьана шону айтды Исламагъа, 3 миллион нечакъы? 380 минг. Гьасили калам, 420. Гьасили калам, шулай айтып къояйым, жамаат. Шону топурагъы Аллагь учун Эмен-гьажи деп айтагъан улан берген шу заправканы, Аллагь рази болсун. Шону биз башлап, барыбыз да бир болуп, жамаат булан, жагьиллер де, уллу да къошулуп, шону основной ишлерин, кюлчюлерин къазып, ону-муну булан зат этип турду гьавайын. Сонг артда шону олар специалист этмесе ярамайгъан, биргилерин тартагъаны, безопасность ягъы, осун-бусун, шо специалист этеген специалистлер этди. Почкасына гетди основной акъчалары. Сонг артда эки ай нече йыллар ишлейген, этеген усталар тутду Исламагъа. Насослагъа, моторлагъа, олар-булар да гетди. Общий гетген акъча шогъар. Гьавайын топурагъы да тюшген шону, основной ишин жамаат да юрютген шону, шогъар тюшген 3 миллион 300 нече манат акъча гетген шо заправкагъа. Гьали шону бу сагьатгъы борчу бар дагъы 46 минг манат акъча, шогъар Юнус-гьажи мен берейим деп 5 минг манат акъча берди шогъар. Шогъар мен бу сагьат гьали жамаатны бир дагъы да тергевюн бакъдырма сюймей эдим, тюзюн айтсам. Неге тюгюл эсе, гетген жумагюн кёп аталанды шу масъала. Бизин юрегибизге, пикрубузгъа гелген жамаат булан башгъа решениябыз бар. Шогъар гёре, жамаат, сиз рази бусагъыз, шунда гетген жумагюн Абушажи отчёт берди, мажлисни 84 минг манат акъчасы бар къалгъан деп айтып эди. Ай, мажлисге гелген къонакълагъа бар хажинасы деп айтып эди. Шо 84 минг манатны башындан шондан алыкъларын муна берип, бегитип, шону по нулям этип, шо затны ишин, бу сагьат заправканы ишин, шу гёз алда тутгъан ишлерибизге гелмек. Гетген жумагюн, къардашларым, шуну сёйледик биз, шу заправканы гележегини гьакъында. Шогъар ола, мен мени мнениямны айтдым, башгъалар да оьзлени пикруларын айтды. Шоланы арасында шону сатып, шу акъчасы зая болмайгъан кюйде, 5 миллионгъа, 10 миллионгъа сатылса да, шону акъчасын айландырып туруп, шу оьзюню сатылгъан акъчасы да бар тура туруп, ва уьстевюне шо дагъы акъча этип, шулай этсек деген мнениялар бар эди. Сатсакъ деген мнения бар эди. Олар шуну сатма совсем де ярамас деген мнениялар бар эди. Арендагъа берейик деди. Шонда мойкалар этейик деди. Итого, жамаат шогъар гелди, решениясы шулай. Шу сата деп айтып айтагъан хабарны къоймакъ. Шу заправкагъа бакъгъан якъда. По крайней мере, бу сагьат шону бир йыл, эки йыл, ювукъ арада шону олар сатабыз деген ойну къоймакъ заправканы. Неге олай айтыла? Неге тюгюл эсе, ай, жамаатны бугюн бу сагьат гючю ёкъ буса шону этмеге, бир йылдан болур, эки йылдан болур, беш йылдан болур, яда буса бир чомартлар чыгъар, жагьиллер оьсер, уллу болур, яда Аллагьу Таала биревню юрегине салса, биз болмаса, къачан этилсе де, шо заправканы, шо башлангъан затны нечик де шону бир яшавгъа чыгъарарбыз, дагъы шону сатабыз деген пикруну тайдырайыкъ деп шулай решение чыгъарды жамаат. Дюрмю эди, тюгюлмю эди? Шо бир. Экинчиси, Шону булан бирликде иннемей турмай, шу заправкагъа бакъгъан якъда. Муна гьали шу налоглар буса, шу налогларын да берип, шу мажлисни акъчасындан шону да ябайыкъ. Ола дагъы да гьакимлер булай турмас, законлар булай турмас. Бир иманлы тюшер, динли тюшер, ола межит деген затны англайгъанлар тюшер. Дагъы болмаса, жамаатны бир гюч етишген заманына шолар гиришербиз. Шону булан бирликде иннемей турмайлы шону. Ола бир жюнгютейлилер бар буса, шо заправка бизин алып оьзю, оьз башына алып жюнгютейли шону. Межитни атында къалагъан кюйде. Эте бар затын ишлете, агьа, 5 йыл, 10 йыл, оьзгъар хайырын гёрюп туруп шону, ахырда шо жюнгютей жамаатгъа къалагъан кюйде, заправка биревге де гетмейли. Муна шулай вариантланы да сиз де къарагъыз, биз де къарайыкъ шону, ола шо бир ишлеп де берип шону, оьзю де хайырын гёрюп, бираз йыллар гетсе де, негьакъ ятып турмай заправка. Йыллар гетсе де шону, амма ахырда шо жюнгютей жамаатгъа хайыр береген кюйде бизин къолубуз тиймейли, шолай ишлетеген адамлар бар буса, шолай вариантлар да шунда сёйленди гетген жумагюн, шолай вариантлар да къаражакъбыз, къардашларым. Алып юрютюп турагъанлар да бар, къырда юрютюп турагъанлар да бар, шоланы сиз де ахтарыгъыз, биз де ахтарайыкъ, къардашлар. Заправкагъа, къардашларым, кулчи салып долангъаныбызгъа биз гьёкюнмейбиз. Неге десегиз, шо сизин решениягъыз эди. Сизде булан бир шей этилинди. Шо заправкагъа бугюн 1 манат акъча салынгъан буса шо, бугюн бу сагьат чыгъарып шону сатса, мисал учун, шогъар. Лап да шу юртну ичиндеги заправкаларда мени гьисабымдан лап да яхшы ерде ерлешген заправка шо. Неге тюгюл эсе, ары узун ёл боюндан оьзюню трасса ери де бар, уллу травернелер гирип-чыгъып болар йимик. Бугюн акъчасы бар адам къамп деп алса, тангаласына шону салып акъчалар да ишлетмеге башлажакъ. Шо саялы шону багьасы, бугюн салгъан акъчабыз уьч керен, дёрт керен бизин къайтып геле. Огъар гьёкюнме зат ёкъ. Мен англайгъан кюйде. Биз алда сёйлеген 5 миллионлагъа да бирев де бермей о заправканы. Бириси заправкалар, озокъда, лап битген заправкалагъа о етишмес. Болса да шону багьасы бар, къардашларым. Топурагъы да бар, оьзю де бар. О саялы шону къоюп турайыкъ. Ола шо заправканы бугюн бу сагьат жамаат шону бир тиретде, эки тиретде жыйылып этип битмей деп айтып берип, гёз алгъа тутгъан ишлерибизни де артгъа салмайыкъ, жамаат. О саялы шуна гёз алгъа тутгъан ишлерибизден бар бизин, Аллагь буюрса, шу межитни, къардашларым, эсгерейим, бизин оьзюбюзню аслу гьалда бу йыл гёз алгъа тутгъан ишибизге чыгъайым. Шодурдур, къардашларым, шу 25-нчи йыл башлангъан, Аллагь буюрса, шу сиз гёреген жума межитни дагъы ишлерин этмек. Биринчиси, полуна гиришмек. Полуна. Сонг, бажарылса, пурхаларына чыкъмакъ. Сонг, намаз жувунагъан ерибиз бар, нечакъы боламыса да эрши. Шогъар гиришмек деп айтып берип, шулай бир нече гёз алгъа тутгъан ишлерибиз бар, къардашларым. Ола заправканы иши юрюмей деп, буланы да токътатмайыкъ. Шогъар чакъырыш этемен, къардашларым, сизге. Гьали энни шу уллу жума межитибизни историясындан бир-эки сёз айтмагъа сюемен, оьзюбюз этеген ишлени де гёз алгъа тутуп. Шо да дурдур. Шу бизин жума межитибиз, къардашларым, 1905-нчи йыл къурулгъан. Шондан бериге 120 йыл гетген. 120 йыл. Бусурман тарих булан 1323-нчю йыл къурулгъан жума межит. Шу мен намаз къылдырагъан мигьрабны къыр ягъындан алдан туруп къарасагъыз, шо бусурманча гьарплар булан 1323-нчю йыл деп язылып тура. Гьали буса бусурман тарих булан 1446-нчы йыл гирди. Демек, бусурман тарих булан шу межитибизге бола 123 йыл, орус юрюлеген календарь булан 1905-нчи йылдан гьали дюр 2025-нчи йыл, 120 йыл бола шу орус календарь булан, къардашларым, шу жума межитибизге. Шу жума межитибизни озокъда ишлеп, бугюнге ерли шу 120 йылны ичинде шу жума межит кёп тюрлю-тюрлю агьвалатланы гёрген. Булай тышгъарыдан, гьукумат якъдан, адамлар яшавлукъ якъдан тюрлю-тюрлю агьвалланы гёрген жума межитдир. Бугюнгю жума межитибиз, къардашларым, бизин де гьали бу сагьат бар, нече де арив, асил къурулагъан жума межитлер бар. Къарап турма сюегендей йимик. Неге? Неге тюгюл эсе, гьали адамланы акъчасы да эркин, строительлер де бар ишлейген, дурмуса да, къардашларым, шолай 100 жума межитден эсе, шу бизин жума межитибиз артыкъ да дурдур, берекетли де дурдур деп эсиме геле. Неге десенг, алда къылынгъан, кёп адамны гёрген, кёп адам жума къылгъан, берекети бар, алда этилинген шолай исторический межитлени Мен Дагъыстанны ичине айланып, шулай уллу жума межитни гёрмегенмен. Биргине бир шугъар ювукъ гелеген межит бар, бир дагъы къумукъ межит, эски Кёстекде, 2000 манасы булан. Шо да тартышма бола бизин Жюнгютей жума межит булан, хотя бизинкин биз алда гёребиз. Болса да, къардашларым, алдынгъы межитлер булан тенглешдирген заманда, любой алимлеге сорап къарагъыз, шу жума межитни ичине гирген адам, машаллагь, не асил, не арив, не уллу жума межит къургъан болгъан Жюнгютей жамаат деп айтып берип, шолай багьа бере, къардашларым, шу бизин жума межитибизге. Амма бу гюнлерде шо 120 йылдан алдан берли шу межитге кюлчю салагъангъа бугюнге ерли ким шу ишде ортакъчылыкъ этди буса, акъчасы, бокъчасы, тамы, ташы, полу, пурхасы, не заты болуп, чири болуп, къардашларым, шолар озокъда, шо башлап кюлчю салагъанлар бугюн бириси де ёкъ шунда. Неге? О замандан бу замангъа яшагъан бирев де ёкъ, 120 йыл. Амма шолар къабурларында буса да, валлагьи, биллагьи, Аллагьны оьр болгъан аты булан ант этемен, къардашларым, шолар къабурларында бугюн нурланып тура. Неге нурлана, неге тюгюл десе, шунда къарайсыз, нече адам бар жума къыла туруп бугюн. Оьнге намаз болсун, зикри болсун, мавлет болсун, мажлис болсун, яхшы болсун, къардашларым. Дуа болсун этилеген. Шо къабурларында ятып турагъан адамлагъа нур болуп тёгюлюп тура бугюнге ерли шу межитден пайда бар эди. Неге? Неге тюгюл десе, гьалиден 120 йыл алда шо адамлар ортакъчылыкъ этген шу межитни ишлеринде. Шолар болмагъан эди буса, шолай къатты уланлар, къатты жамааты болмагъан буса Жюнгютейни, къардашларым, шулай асил, уллу геме, башгъа межитлени къырыйында алгъан заманда шулай асил межити болмас эди. Я Аллагь, шо гюнден бугюнге шу межитге ортакъчылыкъ этип, къол узатып, оьз гючю булан, акъча булан, авуз сёз булан не янындан кёмек этгенлер болуп, къардашларым, Аллагьу Таала дюньядан гёчгенлерин женнетлер булан сююндюрсюн, къабурларын нурландырсын, къардашларым. Женнетлерини тёрлеринде болсун, баракалла болсун оьзлеге, шулай асил къурчакъ йимик бизге жума межит къоюп гетген, къардашларым. Аллагьумма амин, амин. Шондан сонг межит бегилди, сиз де билеген кюйде, клубгъа айланды, нечик де сагьналар къурулду, не затлар этилди мунда, амма жюнгютейлилени къоччакълыгъы булан савлай дюньягъа белгили болуп, гьали ону гьакъындан мен мекенли арив этдирип айтажакъман бир савлай насигьатны къуршап, Аллагь буюрса, март айда, 89-нчу йылда шу Жюнгютей жамаат бирдагъы керен къоччакълыкъ гёрсетип, къардашларым, сувуруп алып, шу межитни межит кюйде къояйыкъ деп айтып берип, бирдагъы керен ачды шуну. Шондан бериге де, къардашларым, 35 йыл гетип къалды. Шунда олтургъан уланланы 35 йылгъа етишмегени кёп бар. Яртысы жамаатны бу сагьат етишмеген. Демек, къардашларым, шу межит къурулуп, бирдагъы керен де шу межитни ачылып, бугюнге ерли 35 йыл гетип къалды. Бу да аз зат тюгюл. Шо замандан бу замангъа, къардашларым, бир керен, бир керен шу янгы ишленеген заманда шуну уьстюне тюшюп, гечеси-гюню булан, юрт ичинде эргиши, къатынгиши булан не мастер бар буса къолу бажарагъан, шугъар къыйын тёгюп, гьатта олар клуб болмаса ярамай деп, шу къырыйындагъы клубун да онгарып берди. Не то что межитни, жума межитни. Шо гюнден берли, къардашларым, шугъар, межитибизге капитальный ремонт, осу-бусу этилинмеген. Этилинмеген, неге тюгюл десе, ай, ону этейик, муну этейик деп айтып берип, жамаатны да бир заманы бола болагъан, бир заманы болмай болагъан, болмайгъаны. Демек, гьали гёресиз, муна Палестинагъа къол узатды, къол узатмай болмай. Неге тюгюл десе, сен арив эркин тёшекде ятып, арив толгъан къурсакъ да булан турагъан заманда бусурман къардашларынг ач гёре тура буса, олагъа гьайын этмесенг де болмай. Шулай затлар булан шу межитибиз бизин, къардашларым, нечакъы бола буса да созулгъан ишлери. Шуну гьали энни билгенден сонг, арив Аллагьу Таала онгай да бергенден сонг, гелигиз барыбыз да шулай бир къучакъгъа алып гючюбюзню. Акъча булан болагъанлар акъча булан, сёз булан болагъанлар сёз булан, усталыкъ пагьмусу булан болагъанлар усталыкъ пагьмусу булан шу межитни, къардашларым, бир кюйге гелтирейик. Гелтирмесе ярамай. Я биз оьзюбюзню уьйлерибизден алсакъ, къардашларым, гьар 2 йылда бир, 3 йылда бир акъча алабыз уьюбюзге. Агьа, мен деп турагъан арив халини полдагъы, гьали бу моддан тайгъан деп айтып берип алышдырабыз. Арив бизин къуллугъубузну битдиреген бир машинибиз бар буса, гётюбюзню тюбюнде олтуруп гьайдайгъан, Агьа, мундан эсе бир башгъа янгысы чыкъгъан деп шону алышдырма сюебиз. Къардашларым, бу межитде бизге варислик булан къалгъан, бизин арив аталарыбыздан, аналарыбыздан, бизин девюрюбюзде биз этмесек муну, къардашларым, бизге айып гелир. Мисал учун, межитге гирип гелесен, башгъа межитлеге бурулуп къарайсан, арив жума межитде, нагагь межитде ёкъ, ковролинсиз ерде яйылгъан. Арив гьызлар булан ряд-ряд болуп, ряд-ряд болуп, арив эркин ковролинлер бар барысында да. Бизин жума межитники буса, муна олтуруп турагъанлар, къарагъыз интересге, носкилеригизге, къара шалбарларыгъызгъа. Шо биз олтургъан халилер уже тавшалмакълыкъдан бир къайыр йимик, песок йимик, гюн ашап, индемей, шончакъы да шолай, къардашларым, эски болду. Шуланы янгыртмасакъ ярамай. Янгыртмакъ учун, ковролин яймакъ учун, бетон этмесенг, о ковролинни мен гёрдюм. Къазанышда яйып да, уллу къазанышда яйып да гёрдюм. Шоланы бетону ойнагъан заманда шо ковролин аз замангъа да бармады. Башгъа-башгъа ерлерде де шулай затны уьстюне, индемей, полну уьстюне яйып къойсанг, орлукъ хулли. Нечакъы багьалы о ковролин де гьавайын бермей, къардашларым. Шо багьалы ковролинни шо буза аз заманны ичинде, къардашлар. Шону алдын гелди бетон этмеге тарыкъ. Шо бетон этмек учун межитни, къардашларым, харж тарыкъ. Олар шуну гетген жума гюн алгъа савлукъда биз дагъы шуну бир башлапгъы оюбузда бар эди, шуну бираз акъча жыяйыкъ, бокъча жыяйыкъ, дагъы шуну бир арив ораза байрамлардан сонг шулай ачарбыз деп айтып, юрегибизде, пикрубузда бар эди. Гьатта гетген жума гюн, я, бу сай гелеген жума деп айтып гелип, шулай алгъа савлукъда сёзлер де болду шунда. Десе де, бирдагъы керен де шунда ойлашдыкъ. Муна Тата булан да къарадыкъ, Ислам агъай булан да къарадыкъ. Башгъа имамлар, ёлдашларым булан да бираз мушавара этип де къарадым, къардашларым. Не зат буса да шу къыш, гьали де чилле де гирмеген. Сонг да шу межитни бугюн бу сагьат тарихинден алып айтаман. Шо олтургъан ерде сиз, уллулар, билме тарыкъсыз. Шо ерде оркестровая яма деп ямасы бар эди. Шо толгъан бу сагьат. Шону ачсакъ, шо нечик этмеге тарыкъ? Сонг о ердеги о канзилерибиз гетип бара. Шо канзилени нечик гётерме тарыкъ? Ачгъан заманда дагъы да алгъа савлукъда шуну уьстюне тюшюп, бугюн бу сагьат ачмайыкъ шуну. Бираз гюч жыяйыкъ, къуват жыяйыкъ, акъча жыяйыкъ деп айтып эдик шуну. Шо арада биз акъча жыймагъа ойлашгъанбыз, токъташгъанбыз. Шуну иши буса, оьзюню иши буса межитни, Аллагь буюрса, ораза байрамлардан сонг гиришежекбиз шугъар биринчи болуна. Аллагь буюрса. Аллагь буюрса. Аллагь буюрса. Бираз артгъа салма сюемен. Артгъа деген заманда къыш бу. Сонг да бир ёлдашларым айтды, Гьюсейн гьажи, бир гиччи авул межитни ачып къойгъан эдик. Бир-эки ону-муну этген заманда бир-эки сири ийис геле деп, межитге гелеген уллу гишилер пурхалап, затын ачыгъыз къара дей, башын тута деп айта дей, не деп айта дей. Сувукъда ачсакъ сувукъ деп айта дей. О саялы шу бутлар бар эди, шунда эки бут. Шу бутланы салагъанда, тайдырагъан заманда бир ишледи, бир бузду. Шону уьстюнден уллуланы сёзю бар эди, эришиви бар эди, арив эриши деп айтып, къойма тарыкъ дей эди, бузма тарыкъ дей эди, къардашларым. Шулай сёзлер болуп къалагъан зат да бола шу арада, шу межит ишлерин этеген заманда. Гелигиз шуну, раз биз ойлаша бусакъ шуну, гьали болгъунчагъа къалгъан шу 35 йылны узагъында 2 ай шугъар биз чыдасакъ да, дюнья бузулмас. Шуну арив исси вакътиге теберейик, амма шо заман булан пайдаланып биз шугъар бир тирек акъча жыяйыкъ, къардашлар. Бир тирек акъча жыяйыкъ. Валлагь, гёземеллик болмасын, къардашларым. Мен шуну гетген жума гюн дагъы шуну тез башлама сюемен деп айтып къойдум шолайына. Шу межитни ичинде, къардашларым, этилинмеге герекли кёп ишлер бар. Кёп ишлер. Не ишлери? Эгер де ачылса шу. Пол. Бир. Сонг, полну этген сонг, шуну уьстюне ковролин алмагъа тарыкъ. Ковролинни багьасы лап азындан 2 миллион акъча. Билип къой, янгыз ковролинни багьасы азындан 2 миллион акъча. Полгъа гете шунда, полгъа гете деп шулар санай эди, таталар шо гюн. Нечакъы гете полгъа? Булар миллион ярым санагъан эди, полгъа салына, а о ковролинни къошмагъан эди. Ковролинни къошмай шулар миллион ярым сама, миллион ярым сама. Янгыз шу полуна гете. Шуну. Сонг, шуну, шу полну этген заманда, Аллагь буюрса, шу ковролинни салгъан заманда, шуну шулайына багъып, по пояс этеген кюй бола, ламинат булан. Гьалиги жума межитлеге къарагъыз, арив. Шу батареялар да яшынагъан кюйде, бар зат да яшынагъан кюйде, арив этеген кюй бола. Шолай этмеге сюебиз. Шу да акъчаны ашай, нечакъы бола буса да. Сонг пурхасына къарагъыз межитни. Нечакъы заман бола, 35 йыл узагъында шулай турду. Гьали бир азгъына 120 йыл узагъында ер тербенивлер де, оьнге иш де болмай турармы дагъы? Гьар кимни нече дегишли ишлеринде де бола. Аз-аз буса да бираз, ону йимик ер, йик берген ерлери бар. Сонг да шуну межитни чарлагъын алышдыргъынчагъа, жамаат, янгур ява буса, Алимирза шу пурхадан таймай эди. Алып легенлени о янгъа да чаба эди, легенлени бу янгъа да чаба эди. Гьали, альгьамдулиллагь, шуну чарлагъын, шу Басир деген усталар, Аллагь савлукъ берсин, шу бир капляны межитни ичине тёкме къоймайлы, алышдырып берди чарлагъын шо заман. Аллагь савлукъ берсин оьзлеге, жумада да бакъыр деп эсиме геле. Шо масъала бизин пурха булан чечилген, амма шо аралыкъда нече боламса да шу тамларына да йик бере туруп, йик бере туруп, къопчугъан ерлери бар. Энди шу ачгъан заманда шуну тамлары да нечик болур? О саялы жумадан сонг шу штукатурка булан, сонг да шу шпаклёвка булан доланагъан усталар, шунда токътасагъыз, сюежек эдим. Неге тюгюл эсе, шуну биз сизлер булан бир оценить этип, шуну общий шпаклевать этип чыгъып боларбызмы шу жума межитни, шогъар къарар эдик. Сонг буланы неге эсгеремен? Межитни артындагъы намаз жувунагъан ерибиз. Шону да, валлагь, бир къайдагъа гелтирер эдик шону. Бу сагьатгъы современный намаз жувунагъан ерлер, онгу жума межитлени, онгу юртланы, къардашларым, шолай тюгюл. Сонг шунда ишледик прихожка. Прихожканы уьстюн облицовать этмеге герек, шу оьзюню межитни тамына ошайгъан таш булар. Буланы мен неге айтаман, къардашларым? Шулар барысы да акъчаны алагъан затлар. Шу олтургъан ерден менден эсе сиз яхшы билесиз, нече миллион акъча шу мен айтагъан затлагъа чыгъып гетежек. Гьали жамаатны арасында шулай адамлар бола. Гьа, Аллагь учун шону, олар, мен этер эдим шу ишин деп айтып берип, бойнуна алма сюеген. Муна Камалутдин гьажи. Аллагь савлукъ берсин, оьзю айтгъанны да сюймей болма да ярай. Шу межитни туалетлерин ичине кафель тутдуруп, бирев де бир хабарын да чыгъармады, Аллагь савлукъ берсин, бар затын этип чыкъды. Аллагь учун деп айтып. Шолай, гьа, олар Камалутдинни акъчасын мен нечакъы бересен, мунда бер межитге, биз этейик деп айтып берип, ону акъчалар бизге тарыкъ тюгюл, къардашлар. Гелип имамгъа, магъа, мен координировать этип болар эдим шу ишлени. Олар, Гьусейн гьажи, шуну биз бойнубузгъа алма сюедик. Мисал учун, шуну шу по пояс этеген затын Аллагь учун биз этер эдик деп биревлер бойнуна алма ярай. Семьясыны атындан, гечинген атасыны, анасыны атындан, шоланы ругьуна, жанына Аллагьу Таала савап язып турсун деп айтып берип. Яшларыны бетинден этмеге ярай. Къырда Францияда бар, къырда ишлеп турагъанлар бар. Шолай ерлерде, къардашларым, сиз чакъырыв этгенни сюемен. Олар жума межитинде Жюнгютейни уллу шулай реконструкция, межитни ремонтлары башлана тура. Шулай оьзюгюз гелип, огъар нечакъы чыкъгъаны да, атын билгенни сюймей буса адам, гелип, олар, Гьусейн гьажи, шуну биз этейик деп айтып берип, нечик этейик, мени булан согласовать этсин, не этип, низам буса, мен имамман мунда. Олар о этеген зат межитге къыйышмай къалма бола. Мени булан бираз гьакълашып, ону бир капек акъчасы да бизге тарыкъ тюгюл. Аллагь учун оьзю ала ишин, гьа, шу ишни мен этме сюемен деп айтып берип, шону оьзю юрюте. Къардашларым, шолай этсек арив болур. Мен гёремен башгъа межитлени, шу ерге етишген заманда, озокъда да, топлап адам акъчасын, агьа, къачан Гьусейн гьажи мундан объявить этер экен деп айтып берип, акъчаланы бизнеслерден де чыгъарып, мундан чыгъарып, топлап турагъан адам болмай. Амма бар зат битген заманда этежекмен деп айтып адам ойлаша буса, бир заманда да этмежек бу адам. Неге тюгюл эсе, бугюн 1 миллионгъа салгъан сени акъчанг ишлеп тура буса, тангала бирисигюн сагъа тарыкъ деп, тангала бирисигюн 2 миллион болгъанны сюесен сен ону. Шо ишлеп турагъан ишингден, малынгдан айырып, шулай этмесенг межитге, гетгенден сонг, геми гетгенден сонг, башгъа зат гетгенден сонг, ону артындан чабып айлангъан учун пайда ёкъ, къардашлар. О саялы шулай этебиз, къардашлар. Шулай этебиз, Аллагь буюрса. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: ким Аллагь учун бир межит къурса деп айта. Къатат деген жан бола. Къатат деген жан шо бир гёгюрчюнлени бир журасы. Жымжыкъдан бир азгъына уллу жан. Шо оьзю бир ерде ерлешип, шо оьзюню аякъларын бугюп, олтуруп, шо юмурткъа къозлап, шо юмурткъасын ислетер йимик, шончакъы гиччи къадардагъы межитни къурса деп айта ким Аллагь учун. Баналлагьу лагьул жанната. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде айта, Аллагьу Таала шол адамгъа женнетде уьй къуражакъ деп айта. Да, шолай гиччи межит къурса деген мурат тюгюл. Шо гиччи межит чакъы, шо къушну къадары чакъы ким кёмек этсе Аллагьны уьюне деп айта, Аллагьу Таала шол адамгъа женнет къуражакъ деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, Къуран аят, Аллагьу Тааланы айтагъан: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين». Гьакъ кюйде Аллагьу Тааланы уьйлерин къурадыр ол адамлар, Аллагьгъа инангъан ва ахыр къыямат гюнге де инангъан деп айта. Оьзлер намазларын да тургъузагъан, закатларын да береген, Аллагьдан къайры гьеч гишиден де къоркъмайгъан адамлар къурадыр Аллагьны уьйлерин деп айта. «فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين». Умут шолай адамлар тюз ёлда тюзленгенлерден болмагъа деп Аллагьу Таала айта. صدق الله العلي العظيم. О саялы, къардашларым, бугюн биз савдюгерге чыгъа турабыз Аллагь булан. Аллагьу Тааланы межити Аллагьны уьюдюр. Ер юзюнде лап да сыйлы ерлер Аллагьны уьйлери, межитлердир. Лап да согъулгъан ерлер базарлардыр деп айта. Неге тюгюл эсе, базарда сатыв-алывда ялгъан кёп бола, ялгъан ант этив кёп бола. О саялы чакъырыш этемен Жюнгютей жамаатгъа ва мени эшитеген, билеген ёлдашлагъа да, барысына да. Ким пенсиясы булан садагъа этип бола. Ким оьзюню гёмерликге де къойгъан 500, 600, 700 миллионлардан сакълагъан уллу къатынлар бар. Шолай къатынлагъа эдеплиге айтаман. 100, 200 минг манат акъча къойсагъыз, мундан таманлыкъ эте. Менден башлап онда гелгенден ашатып турмагъа тарыкъ тюгюл. Муну ахыратыгъызгъа пайда береген, 120 йылланы узагъында къабуругъузгъа нур болуп тёгюлеген, муна шулай ерлеге этмеге башлайыкъ, къардашларым, садагъа. Биз бу жумадан башлап, Аллагь буюрса, шунда межитге деп айтып берип, садагъа жыймагъа башлайбыз, иншааллагь. Кёмеклени жыймагъа башлайбыз. Ковролинге тюгюл, ковролинге, ковролинге айрыча жыйылажакъ акъча, ковролинге айрыча жыйылажакъ. Бу сагьатгъы жыйылагъан акъча, муна ёлдашлар бар. Юнус гьажи, Аллагь буюрса, Билал гьажидан къалгъан улан, ёлдашлары да улан. Мен де гиремен шу ишге, тюбюне гирип деп айтып айтагъан уланлардан бириси, оьзюню окружениясы да булан, ону йимик Тата гьажи, мен де шугъар ёлбашчылыкъ этейим, олай дагъы да ёлдашлар да бар мунда гирме сюеген бу ишге. Тек, къардашларым, шугъар бир конкретика болар йимик, агьа, бизден боюн алма сюеген адам шу затын биз этейик деп айтып айтсагъыз, магъа да шону юрютмеге тынч болажакъ. Мен оьз ягъымдан шундан, гетген жума гюн мени авзумдан чыгъып къалды, мен Аллагь учун шуну дагъы билдирме этемен деп тура эдим. Шу межитни, жума межитни полуна гетеген чакъы къайырны, бетон, цементни, нечакъы гете буса сетканы, нечакъы гете буса шлангны, Аллагь буюрса, мени ягъымдан мен беремен, Аллагь учун. Муна шугъар, жамаат, тиймегиз, шугъар аз гетсин, кёп гетсин, мен бойнума алып, мен беремен шону. Гишини алып тюгюл, оьзюмден беремен, Аллагь буюрса. Шолай гьар ким оьзюню болагъан кёмегин этмеге тарыкъ. Валлагьи, машин аламан деп турагъан акъчам бар эди. Шо машин аламан деп турагъан акъчамдан эсе, мен шуну алдын гёрдюм этмеге. Неге гёрдюм? Неге тюгюл эсе, агьа, оьлмеген гишиге, оьлмеген гишиге Аллагьу Таала оьмюр берген буса, машинге де амал болажакъ, оьнге затгъа да амал болажакъ. Амма жума межити, Ата юртну гьар заман ремонт эте туруп къалмай, къардашларым. Шолай мен этеген иш де уллу болсун, гёземеллик болмасын, уллу болсун оьзлеге де, тюкенлери барлар, возможностлары барлар, чомартлыгъы барлар, гьаригиз биришейик, Аллагь учун шу межитни битдирейик. Аллагь тавфикъ берсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.